भारत angkang pi ingdeng troksi kepra ke thoma phong Republic Day Catalona long pache tondun si Karbiang long arlota along along Catalon dun. Prilang so arong asora phan kepek chot along le kichi thi thupu akoi kipi ke ahok kalipura vopong timung arong pen chenglok rong chogara thur pak lam klar kipi ni thomang bong lam klar nang jipu sodak ke hang. Daithor polling station ke parlo langtuk terang arong along APHL siasong atum schedule awareness ajaimek ke paman pon. Rong hidia rong kacheleng PMGS waya tobar ke claim asai kasaoya puthak radatumaning kang samse. Kardom pinia birta than bang pinili merina hansepi non arjuikha birtang ton pen. Pinini phaing kora trok arni Bharat angkang pi ingdeng troksi kebra ke thom aphong Republic Day Catalona long pache tondun si Karbiang long arlota along along adim Republic Day arani alira champen talondun labang suang bong pen nijang Karbiang long aropi hamren rongbong rong hang pathuak lamalong ta ada borphai troksi pen pangcheng ponsi DC Srimati Krishna Barua ahin det alama pangjar pon bangso long chi tongdun akehai rup sing teron SP Ajagran Basumatari, OSD Sona Singh Terang, Border Chairman Richardson Hanse, Hamren Municipal Board Chairman Het Singh Rongphar, VDC Chairman Roman Pator, Akehai Pi Basa Pi Timungpi, Ward 4 Commissioner Lahor Singh Kro, Longkendra Hanse Lapen, Kithe Kiting Atum Chetongdun. Lason Thak Thaksi, Bukajan LSC Constituency Angkang, HDP PHC Asai Hemalongta, Talondun Si, Babuing Tiari Deng Pen, Det Alama, Pangjar Pon. Man Peng Pen Romesh Kathar, Dr. Brunel Vorte, Anand Kiling, Rup Singh Kro, Lapen Rajesh Kiling atum Chitongdun. Adun thu Hanjang Langso Sports Association alongta, Jesse Pathak Arideng Pen, Detalama Pangjar Pon. Alangli long Amit Puran Terang, Lapen Ari Sanghuatum, Chirap Chitodun. Hanjang Langso Press Club Sai Hem alongta, Detalama, Klengdun Terang Arideng Pen, Kapang Jaralong, Jotno Singh Be Lapen, Perangke Atum Pen, Chirap Chitodun si, Pangjar Pon. Bukajan Press Club alongta Ronjit Bora Arideng Pen Det Pialama Kapang Jaralong Suraj Mahanta Lapen Pherangke atum pen Chirap Chitodun Lasonsi Bukajan LSC angkang Government Asai Hem doan along Political Party BJP Congress Lapen Kapre kasong atum Mithang Asai Hem alongta Talon Pon Romong Veaha Waralongta Gov Asai Hem doan along Talon Dun Lapenan parta Karbi Students and Youths Front asong atum penta amithang asai hemalong Talondun si ingsamjin pen pichun pon. Hamren pen kilometer krehini kahelo Hamren constituency ki parlo arsong hawar sokmia pam angden along Hamren ronghidi arsong kacheleng PMGSY atowar akele kaselam kasaoe aputhak rongara atum pen chokche pusi ningduk chepaklang pon. Contractor Kumolgiri si bangso atowar ta kaselam chepari deng pon. Rongara tumpen ke thana tengke bangsua dimalong aprang atowar sualong thangnat ki hudun thu awepin si black topping selam dun pitpusi akoi pipon black topping ka selam ji aphan dorchit an longle ki hud kaveda da jok akung dai sap ansi carpenting selam nang koklo la so jok drain ki hujia thai anta avi la ana phita kwan lo ajam ki thenang ji ateng ledam de pin lang pusi rongara tumpen than pachini Tata Mobile pen bike anta chepek dode set a PMGS waya tovar ke kaselam chokche lasi bangso tovar ke puthot kaselam thuvek nangji pusi ronghidi arsonga rongara tum sodak pen pachini pon Hamren pen birta pang dak pon Rustoming Tikathar 365 News India laso atumi sitame ni litum ladak ke klemalong sitame ni litum rat pen sin litum wanglo la penang tum phan la contractor la pem huri tum phan jing kilong sikti ke la daka toar biong pen adim ta kathe pai adim pina ama nang klem pi pemeni po nang tum pini an si ke klem ritha pusinil tum pudun lo la pen nilitum la bangso atwar bangke nang hut pi pe puloda mane la har longa ar pong bang nang hut pi pe pulodang te la dake plaster ritha pusinil tum pudun lo la si itu masar atum sitame la sotwar meseni phan pusialang itum bor ilo sitame a contractor tu mangsi nang bor ipp dalo contractor ko marlo
la ke non ni tum karjulong ateng polote la komol kiri si pui mane la so to war bang ke thek poson te la ke pathe chana lang posini tum bang ke pulo theda ke mene mentune pata gari pine ta ke bang doko ti mase dak che pek nang ko ti mate la si ni tum bang ke pathe chana la da ke la non ateng bulute ke dordi si angring dulu sa alam mange dren da vedelo aku puta sai bam da vedelo nge hu ni je tong bute a feedback si che pek nang ko dilu la penga plaster mata ke tang lu bulute la son bang chok che sini li pudam yu la son a kontraktor bulute bang jo kontraktor same puthot na se lam du phan sini tum sini kedam tang ar koi ni phaing ko rakhi thomarani kat news channel along ke pangdak pon dhansri constituency arlo wofong timung arong sgb ke parlo along le along prilang so hawar longle nang ki thipua koi ki pike ahokali pusi pini wofong timung lp school pathwa klamalong rong trogara tum thur pak pen lamklar ki pi bangso long le lake nili tumapu mate sarbura kaya hutsi prilang so ara phan longle ke pek chot la pen along leta thak thelang alang le tum dima hasawa hawar pen wangsi do athaya ve la pen rong chokim long ji ma pura nili tuma phua tumsi alang li tuma phan longle ke pek chot nili tum ke pek chot along le le koson si kithi poputa alang le tum jong pon rakesh lekthe nili tuma phan nangge theng nangke chok ji puwa koi ki pita ahokali puta than lasila puson nongno ke jo jede jia phansi prilang so arong asar mojari phangcho la pename karatuma phan pachini anparta nithomang bong lamklar chi pinang ji puta ningje pon difupen birta pangdak pon ajit gogoi 365 news india nili kaning si kang tungo bang kelahan lo ke dam tang tarik ko ra ke thom kat channel long ke paklang pon prilang so long ke do arong asar modari phangchu lapen rong amikar tumpen ke paklang pon alam bopong timung area angkang ke do arada tum netum along le nang githi lapen rakesh lekthe netum arong aphan ke ther ke hap pen si long le nang githi pualam the si labang so alam the nili asap o lam klar ki pije phan siwang lo la sia lam bang ke la son lo nili tum ladak 1961 aning kan pen sidolo la pen 1961 pen pini anta nili tum la puson alam akahino alam nili tum la puson arju pon long le alang litum dima hasau district pen alang litum 1984 aning kan siwang lo ladak la pen halabang so hut ke wang hut ladak alang litum haladak pen gangbura rong asar chuet tong ke wang lo ne mate chuchilang tong ke wang lo ne haladak la pen ladak long ri asar do wopong timung do halabang so hut pen pineng an ningkan thom kep so selo labang suang bong sitame alang litum rong asar kachuhang lapuson avi lasi hola tum phan nelitum lapuson si ke dura pet alang litum ke rong asar lapuson avededa joksi ladak long ri asar angkang along si ke dura pet pen alang litum phan sitame laning kan thom kep susi apor an litum phan alang litum phan pachuklem pachudam long lo lapen alang litum sitame chuklem chudam long lo lapen lapuson si nelitum pineng labangso suri hinira inkoira hini aningkan Januari aciklo ke ceng tarik alom pen nelitum cingwai lo mane ahoy ke dai alang litum pulo dake Nagaland border pusitame nang litum kado ko bita chiniji dake Nagaland border kali lake di pupen kilometer ke baksi ke dua di lage Nagaland border kali border adim kali sitame ahoy bangke lahen lo lang tuk terang desoy rongpi lapen kania ingleng burahan se labang so hoy aphan sigi puchot lapen hin kala puge bopong timung lo la sila dake Nagaland border takali lapen konania Meghalaya border pen takali lasi la ahoy ke karbi hejat mane longri asar la kisam chedai ahoy lake lasi la bangso ahoy long ahoy duya puthak mo pini akisung do kokji po alam sinelitum ladak bopong timua arong akisam long ke do an arong asar tomben chingwai si haladak labang solong lilong ke pang thedam pen nelitum hadak kheti bati ba kopini hemrit la longli ka vie tum phan dak e dondoni lapu ingwai pon sinelitum hadak ke dudam ji phan si pethik pon lo lapen labang so ka chingwai ateng pen sinelitum arong tin sorkari gangbura hukum en sinelitum arong tin arong asar phan ta parjulo lapen mojari phangcho phan sitame kedam tangar ni sonro lekthe lapen sonjoi terang phan toisi papar judam lo sonro lekthe ke ladak lekthe rong long ke do akisar na bang phulo
la se alang le tum phan parju dam lo parju dam pen alang le tum sitame ni tum ching wai lang pu sinang thak don lo la pen la bang so phi ching wai lang po phi pen alang le tum ching wai ve si alang le tum bang ke kaprek abidi lang no klem si kado ka ve rong asar la pen long ri asar la pen an parta kaprek abang pu tum phan henodak alam si arbok lo la pura kes lek thia phan ke ther ke hapu alam pini kado ka ve rong asar tum dak rong porong asar tum do la tum phan arjulu pun de chini ji pen talang tum jong si ke ther ke hap do pulon te komen tu phong si ke ther ke hap ma la pen komat ang nu si ke ther ke hap ma alang le tum klar dak pen lam klar si pi po nang po la pen long le ki thi po lam mo bang koma si long le ki thi ma alang le tum ke dam tang 23 news long ning je lo ni tum long le chu hang dam lo long le nang pi pe det pu se alang le tum ning je lo la pen a phi ga ko ni tum long le ki thi nang i thi pu long le pi pe det pulu tang te bu phong ti mung long le pi pe det pulon te alang le tum phan ko na long le lo ki thi ji la kar biang lo rata nang le tum ing sai pa me tha la si ne li pading o elo la si mojari phangcho phan li hin pen chuning ri lo la pen bu phong ti mung arat arong asar do ana hin pen chuning ri lo alang li monon phi la puson kathirak me me la pen ke chok chi alam kaning ji je de phansi nili alang li phan chuning ri lo bima alang li ke inut rong asar la pen nili chuning ri dami ke la hen lo alang li inut rong asar pulon te la son ke chok chi la pen ami ke pakar ji phan alam ke ningje je de phansi nili chuning ri lo ji pulo en silva tum nang karlo do thai we pulo rong chokim ji pulo amasi rong ki chokim phan rong anglong jele tum pek chot la long le phelang ne tum thak thelang la tum phan airia nang tum phan la lo pule ton tum thak thelang dame alang le tum phan thak the pin si ne tum phan long le nang ki thi bu si ai hi da long le ki thi bu san si ne tum phan nang pulo na si ne li phan nang pulo apa ne tum ara da tum phan pulo na si la da ke sorgari ang bra arong lo bu fong timu arong lo na si ka do ka ve da alang li iria lang li kisam long ki do gang bra da ma da do na si neli lang itu kipu gang tunga lahen lo la sila son ki chok chi pen ta hok hi alam bage pachi thang the dan ji ile ke bisi lo la se kene nilipo kipu batala pulo ke dam tang ko anu ne puseta alang le to banta iria kado ka we puseta alang le to ban plak chen pen pi pelang pusipu apen ke dam tang ko anu ne seta nilitum tok seta thekdunong le lang la halo hoya dui lo yor singa sor pan along le phelang hoya dui lo bu bangke kado ko beta thekur helak apa nili pen mata sini ndela nasi nason pu news tv pen pu iria si pu che sorsar sembor sarare bangke henulo nasi alang le tum tawang pen cingki cingwai pame da iria si mune pen pu kai kemat arong aje pu dotoy dam toy nonson unti si alang le tum tanang dudunang pu sini chunu Kini tangalaman sini lita nang tandun tekjoji. Ponili kitanya bang lah hello. Ahok lo mohet sorgari yang bra pulo. Niltenge jorsing pangcio panke lapson long le phelang kepik pu. Litum ke nonchot galilo. Oh nilitum hemakesar. Atuman ta daksi kado ka vealang litum dolo. Kita nilitum anta ariundong li. Non nilitum asumar atuman ta non la anakesar yo. Sita piniar ni si bopong timong si jorsinga soropan ledak ban puan ke nang pan lo manang bahag lo ugi puar junong le nilitum atheni lida lek therong pen si non rong asar ge man lek therong do don hut pherang ke do sek leda ni lida haladak lok si dolo pen non nilitum anda nili sumar anda do tu et an lo yo sita nilitum na thegunde Piniar koi ni phaing kora trok ning kansuri ni rain kora hiniar ni lakhaing kora trok Dwarbogri MSC constituency ang kangpi Daithor police station ke paro Daithor polling station ang kangpi langtuk terang arong along APHLC schedule awareness program ke paman pon Daithor PS president Jonaram terang pensi labang somai chari pon lapen ke lapu Daithor PS secretary tenson terang pensi mai ke phalam thepen ke aluhi ke pachini pon Bangso mai long gache tongdun lake Dwarbogri APHLC president Mondor Singh Ingti langtuk terang GB Pandit terang mai sotok bi GB Davidson tok bi pen an APHLC klembang phuatum che tongdun lapen ke lapu mei cheng chiaprang ni hangkro pen ke khoi terang atum pen bong china namta pupon pen bong chinta mesen pusi kurusara tum pen than pon pen ke Dwarbogri APHLC president Mondor Singh Ingti pen Sedolalam the than pon la pen ke pini Daithor PS chot pita Mondor Singh Ingti pen ningje pen ke misen met pen pechun pon pamelo puta birta ribdun long
Dehuri pen amosing ti 365 News India. Pinia berta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me kardom.